Ini nilitum langsung terang kia mai kangi lo nilitum di food district dalam rapat nilitum members lo di food district members of part of Singason constituency in charge tapi ke gua komplek Wilson Romhard parlemen pun dilihat yang natu lama ke alangi imol Singar Lumajang constituency si PML in charge lo apen adun tu langi Plengdon Hangzhou agen di food district members apen ke litum akorte lo cari sama meku komplek sumit timung apen ke litum parti lo Anggoton Aisyah Presiden Hai Sarpinong Hangzhou lalu nasi nili makai tak di food district CPI mana secretary lalu nili tunang tun kanang kapanik cuk kanang kok kalam semang ke lalu damtang 17 ani mana atumi lo APXLC akini ne ake balne alang tum ke seng ko la makela mga nili tum thang kudun thayawe lapen alang tum lapang so ke seng along nili tum akan lo nang pale kusipu mal phane lo pale kusipu sita nili tum alang tum ke seng along nili tum tuniki lapang so tunde angkong pen alang li non akini APXLC ke seng amai kusipu James Hansey itu alangi kado bawe nang tu ferang ke tum kadi ponolong alangi ke thang pon mangke pini ASDC kado HSDC kado CPIML kado kubangke alangi kado bawe tum HSDC BJP Kongres alangi tum tun thai sita nil tum CPIML pangke nil tum alangi tum labang so mai kipadopon alang tum labang so political party ne kopio party ne la so ke sengpon hala solong make nili tum dunike kasi alangi lason nili tum apana men ke en pon make labang ke alangi chok che la sini tum la pini nang tum labang so khera ke amai ang tum atheng no pensi alang phang pin remi asi alangi ke wangi la ngapor la puson nili tum party aphan la puson abang ke klem pon ke densi kenangi la si alangi phang ni nang tum hoi pen phang ni pen si la choni ni lo nang tum pan allo ki nang palis tami nang tum labang so PHLC la kimi ke form long mai nang tum doni ke available doni ke la si allo nang pali sita la si nili tum doni ke donde kan si pini si pena ta dolo mohet ta dolo pusalang ke news long an ke patang ko la si mohet ke dolo pu ko si CPIML ka cikrong dulu nili tum kado kawe nili tum long members pen cenglok nili tum comrade kado kawe apanan ta nili tum charu thai nili tum muni inu ta dundi Pini di food district pata dunde ke Bukayang district pata dunde Hamran district pata dunde Kajironga district pata dunde Bukulia district pata dunde Pula di konat pensi alang tum duplicate lo ne original alang tum di kempon along tapusan nil tum asong kana karbokon lasi alang itu bang APHLC 18 B team ne C team ne ko ane ke sengi la pasai nang nil tum pudun thai sitame Bang parti lo kaci cilo nili tungke lahai haki dulu ni. Lalu lah selang ni kebang ilang ko la puson ke klempon pidai mansi nili hendak juning ni pon. Lihat jong si aku alang ni. Waktu itu si klempon sudah potong nili tung si tami yang kayak kaprek klempon tu nangkok. Lalu lah sini nili